E whakaae ana a Sonny Tau i te kawe kererū ia, engari e whakahē ana tērā rangatira o Ngāpuhi, nāna aua kererū i patu. Hei te mutunga o Mahuru te ūpoko o Te Rūnanga o Ngāpuhi tū atu anō ai ki te aroaro o te Kōti o Waihopai. Kei a Pere Wihongi ngā whakamahuki. Ka kūkū te kererū, ka auē te tangata. Understand your interest in the case, but like good reporters, they understand that to comment further on things that are currently before the court is inappropriate, and that's all I've got to say. Thank you. Kua whakaae a Rāniera Sonny Tau ki te whakawhiu mō te mau hē i te kararehe, i tana tū ki mua i te Kōti ā-Rohe o Waihopai. Waiho atu te ture ki tā te ture. Kahore wā mātou kōrero mō tērā, tā Ngāti Hine ake, ko te ture ka whai i tāna whakarite. Ko te tuarua o ngā whakawhiu ki a Tau, ko te aru, otirā, te kōhuru i te manu taketake nei, ā, hei tāna, he whakahē. Kāti e whanga ana te wā kāinga kia oti rānō ngā mahi a te ture. Kahore he whakahorohoro, kahore he He pēnei te, tā te ture nei ka whakaritea he wā, he ara hoki tēnei tā te, tā te tikanga Māori i te whakawā. Ko tā te tikanga Māori kē, he whakatika. Whakatika, whakawā, ko te otinga atu he whakamā ki ētahi o Te Tai Tokerau. E whakapono kore ana a Ngāti Hine, kāore anō ēnei hara kia whakatika Māori ai. Tōna āhua i pā ki runga i tō mātou hapū, ki a mātou he take tērā mā mātou ake e whiriwhiri me pēhea te whakatau. Aro whakamua ana me pēhea hoki e hohou ai te rongo. Tā mātou o te, o te hau kāinga, he īnoi ki a rātou, ina eke ana te wā, ā, kia tukua atu mātou. ā, ki roto i a koutou, ki te unu i tēnei taimahatanga, i tēnei pāmamae, i tēnei raru, i tēnei whakamā e mau nei runga i a mātou. Kāore anō kia puta he whakatau i te kaiwhakawā, heoi ka hoki anō a Tau ki mua i te kōti hei te 28 o Hepetema. Pere Wihongi Te Karere.